O takhurok mokolni muktwi yoro. O takhurokno ikole nahade salkawi phaikhe. Tabule chwngsacha wngkha na. Takhurokno, o takhurokno ikole nahadi thwikwlai baikhe. Dophano mwthangna bagwi nugwi khariyokya de dopharok. Nugwi khajaliya de, nugwi khariyokya de. Tabuk se wnglang sido. Tabuk se wnglang sido na. Hanole hamjagwi kothoma swinai, tabuk si yachai siwo. Tabuk se yachai siwo na lukurok, tabuk si yachai siwo. Jotono no. Hambai. Tabuk ang koinai chini TTAADC ni Honorable EM chini Sir Suhel no bini kok narwknani bagwi. Jotono dibor kaham. Tini belai kheno khatungjaknai kok. Puilano chwng chini bubagrani bumung kwtharno chwng joydoni rwlainai hai joto palbasi khe. Bubagra ayuk lokthung, tinbar ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Hambai. Tini chwng 27 tarik simi chini o jaga chwng kuthumlaimani. Chini bubagrani choba joto ongkhorlaijak. Chini joto machang saka achukjak chini joto honorable leaders rok. Tei bwswng achukjak chini jotoni rangchakni takhuk tei bukhuk song, chini ma pha song, chini takhuk bukhuk song. Puilano norokno khoroksa khoroksa khe belai belai kheno hambai tei kha kaham tei chobani chibai. Chwng tini aswk sal kolokma naisingmani o bwthaino chwng tini mana thangwi tongo. Aboni bagwi chwng chini bubagrano tamo kokthai bai hambai rwnani chini thani kaisa phano kokthai kwrwi kha. Amjike chwng chini bubagrano chwng naisingmani tini o jora sokphai nai tongo. Aboni bagwi tini chini o jaga je kuthum lainai, chini YTF ni chini Honorable President, borom gwnang Runiel Debbarma, bono belai belai kheno hambai ma rwo. Chini bini netritwe chini youth rok puilani simi paithak jora kham khrai khom khom khai tini oro kolom tikhi khlai man bagwi tei joto chini TW ni adongjwk song tei chini joto Tipra Motha chini joto senior leaders rok khoroksa khoroksa norokni je kolom twi norok je hard work khlaimani chwng bwskango chini bubagrani ashirbad mana thangwi tongo. Aboni bagwi ang bar bar o kokno ang bwkhao ang uansugo, au kubuino thansa tongkhaile o thansani phanno rangni phan phano paiya. Amo hini uansukmani tini o je result chwng mana thangwi tongo. Aboni bagwi chwng chini bubagrano chwng belai belai kheno hambai rwo tei khulumung yapharo. Chwng tini chini bubagrano bui tentaimarok nukha. Bubagrano hamya sanairokno nukha, phiyaba omoro mung saya, oboro lamano hadi lege dobon dobon khe kobonwi thangbainai tei srapsani yagulo hwnkhe. Abono chini bubagrani phan. Je leader no chwng mankha, je leader no bui kok bai bo paiya, ain bai bo paiya, rang bai bo paiya, omo wngkha chini bubagra. Aboni bagwi chwng aswk sal kolokma chwng naising tongmani o result chwng mana thangwi tongo. Tei tamo kokno sawi ang tini chini bubagrano bolainai ani thani kokthai kwrwi. Aswk khatungjak, chwng obono surinai chini bubagra kaham kwrwng tongthung, bo teibo kaham kwrwng khlaiwi chwngno twi dulwi tongthung. Chini o hayung ha kotoro chini bubagrani bumung kuchugo lobjagwi tongthung hinwi chwng joto jani jani malaima mwtaino chwng suri lainai. Omo hai kheno tini tei srapsani yagulo chini bubagra saklainai tei chini joto chwng oro hai kheno chwng bwskang jorao bo chwng omo khe thansa tongwi chini bubagra samplio tongwi chini dophani je apode bipode manthai sokthai bagwi chwng hai kheno chwng chini bubagrani samplio tongwi chwng thansa kwrak ma tongnai. Aboni bagwi kwbangma borok kirijago. Chini bubagrano, chini bubagra kirijakmani bagwi borok tentaio. Chini bubagra hamya sao. Haiphano chwng obono sana muchungo, nwng bubagrano hamya sarirwk, chwng bubagrano teibo hamjakrwk hai se. Nwng bubagrano kasurirwk, chwng teibo bubagra logi bwsawi chwng kwraknai hai se. Obono chwng chini bwkhao poito tongnani nangnai. Aboni bagwi haino hai bisi kolok kok saglakha, tei teibo chini okra leaders tongo, tei haino hai tini joto chobani sengkreng takhuk tei bukhuk song ani ma-pha song, norokno ang belai belai kheno hambai tei khulumung yapharo. Tini satungno mechenwi norok tini thansani phano phunukha, obo belai kheno kotorni kok. Aboni bagwi haino hai norok kaham kwrwng tongdi, thansa tongdi, chini bubagra logi tongdi, chini bubagra bai suri tongdi. Haino hai ang saphinai, bubagra ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Hambai.